Zorqv yieqv cien hnamv nyei yietc zungv mienh muoz, ih hnoi aengx benx wuov leiz-baaix hnoi yiem naaiv janx nyei 8 hlaax 24, 2025 nyei hnyangx-daauh oc. Aengx nduov wuov duqv daaih yiem naaiv caux mbuo mienh muoz gorngv deix Ging-Sou nyei waac. Maaih deix nduov wuov mienh muoz naaic taux se yietc dauh hnangv oc, naaic taux yiem wuov Laauh Guoqv deic-bung fai Janx-Lauv deic-bung wuov, La'zaa Guoqv wuov oc. Maaih dauh dorc mv bei muoc mv bei mv nangc jangx ninh aqv oc. Ninh nduov wuov naaic daaih gorngv wuov mbuo sienx Yesu mienh naaiv ninh doqc Ging-Sou ninh buatc taux ninh benx daaih buatc taux wuov mbuo oix zuqc gec mv nyanc haaix nyungc nor. Nyei hnoi wuov yie duqv doqc norm faaux wuov YouTube fai Facebook nyei aqv. Gorngv taux gorngv mbuo zei mv nyanc haaix nyungc la'haaix nor wuov oc. Ih hnoi mbuo daaih gorngv taux gorngv gec maiv nyanc haaix nyungc fai hnangv nor oc. Liuz ih hnoi norm yie tov cuotv benx waac naaic gorngv sienx liuz Yesu oix zuqc gec haaix nyungc maiv nyanc nor oc. Liuz ih hnoi mbuo daaih benx norm waac naaic mbuo nyei hoc dauh. Ninh Ging-Sou, mv dauh dorc ninh gorngv hnamv daaih ninh dorc aqv, ninh gox oc. Ninh gorngv ninh nduov wuov, mv deix Ging-Sou naaiv, yiem wuov Lewi Sou ninh doqc ninh buatc maaih camv nyungc gec mv nyanc haic, deix saeng-kuv nyei ga'naaiv fai nyungc ga'naaiv naaic ninh mv nyanc oc. Mv nyanc nor, ninh hnamv daaih mbuo sienx Yesu daaih mbuo duqv m'deix ga'naaiv naaic ninh mv bieqc hnyouv. Liuz siang-ngaengc waac ninh mv gaengh buatc haaix norm dorngx nor, mv baac yie duqv gorngv mengh mbuox ninh gorngv yiem haaix, yiem haaix siang-ngaengc waac yiem haaix mbuox ninh mi'aqv oc. Liuz ih hnoi yie oix dorh daaih bun duqv wuov bun taux dongh maiv hiuv duqv wuov deix oc. Mbuo zungv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor deix oix zuqc hnangv haaix nor gec fai maaih deix naaic sienx daaih mv bieqc hnyouv gengh gec jienv yietc nyungc mv nyanc oc. Yie mbuo fih ndaangc yie ganh yaac duqv buatc naaiv Lewi Sou yie doqc taux yie hnamv hnamv oc. Wuov hitv mbuo yaac fih hnangv nyei, yie yaac fih hnangv nyei, mv gaengh bieqc hnyouv. Gorngv, Ei, mv deix ga'naaiv saeng-kuv orv naaiv cuotv liuz mbuo mv nyanc nor gengh mv maaih aqv. Yie mbuo weic zuqc mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh fai mbuo yiem, yie mbuo yiem Việt Nam mienh naaiv, aengx daaih ca'leix leih mv jiex yiem naaiv lungh ndiev oc. Hnamv daaih nor dauh dauh yaac nyanc camv nyei maaih. Yiem wuov mbuo gorngv baqv bung wuov bung cuotv wuov, baqv bung bung nyei mienh nor yie mv hiuv haaix nor gorngv baqv bung nyei mienh naaic ninh mbuo mv nangc nyanc naaiv dungz nyei orv. Yie mbuo yiem naaiv Việt Nam mv bung nor yie mbuo nyanc oc, dong bung nyei mv bung mienh nor yie mbuo nyanc mv deix nduov wuov saeng-kuv orv nzengc nyei oc. Liuz mv deix dungz nyei orv naaiv oc, dungz nyei orv naaiv Ging-Sou yiem naaiv Lewi Sou ninh gorngv maaih deix mbaaix nyei mv baac ninh mv faan coqv nor, ninh mbuo Yiutai Mienh nor ninh mbuo mv nyanc oc. Yiutai Mienh naaic ninh mbuo mv nyanc fai wuov I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo mv nyanc. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mv buoqv ga'naaiv naaiv deix mbaaix mv baac oix zuqc faan coqv nyei. Nauz la'haaix nyungc zeiv, nyungc-nyungc nauz la'haaix, norqc la'haaix, da'faanh wuov haaix nyungc Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mv nyanc nor ninh mbuo za'gengh mv nyanc oc. Liuz naaiv yiem naaiv Lewi Sou 11 zaang mingh, nzengc mv zaang Ging-Sou mbuo mangc buatc nor, ninh nduov wuov Mose, Tin-Hungh bun Mose duqv fiev njiec yiem naaiv mbuox Yiutai Mienh mv dungx nyanc mv deix ga'naaiv oc. Mv buov ga'naaiv naaiv yie mv doqc aqv, mv baac naaiv ndaauv nyei oc. Naaiv ndaauv nyei camv nyei. Liuz yie doqc deix dien hoc dauh fai doqc da'yietv yiemc naaiv bun mbuo muangx deix oc. Ninh gorngv, nduov wuov hoc dauh gorngv Lewi Sou 11 zaang, yiem naaiv ninh nyei sou-pin yiem wuov yietc cin, mv zeiz lorqc, 153 pin, yiem naaiv 11 zaang, Lewi 11 zaang, Mose duqv fiev jienv gin nduov gorngv, ninh gorngv, hoc dauh gorngv maaih uix caux maiv maaih uix nyei saeng-kuv oc. Naaiv se wuov zanc nyei ninh mbuo bun deix saeng-kuv, mv buoqv saeng-kuv naaiv ninh mbuo wuov norm ziangh hoc nor ninh mbuo, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mv dungx nyanc oc. Nyanc nor nziex ninh haih maaih baengc fai maaih haaix nyungc zoux bun ninh mbuo nyei. Yie sienx gorngv ih zanc Yiutai Mienh yaac maaih mv nyanc nyei oc. Ninh mbuo mv sienx dongh wuov cuotv liuz ninh mbuo sienx zaangc ninh mbuo, dongh wuov Yiutai Mienh naaic ninh mbuo maaih ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei, ninh mbuo ganh Yiutai Mienh nyei buoqc zaangc wuov oc. Ninh mbuo Yiutai Mienh nyei buoqc zaangc se ninh mbuo kungx buoqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh. Yesu daaih ninh mbuo yaac mv sienx, haaix dauh ninh mbuo yaac mv sienx oc. Liuz kungx sienx nduqc dauh Tin-Hungh ganh hnangv. Liuz m'jauv ninh mbuo heuc nzau taaix nzaux nor oc. Ninh mbuo lungh ndiev mienh gorngv nzau taaix nzaux naaic kungx kungx Yiutai Mienh ganh zaangc hnangv. Yiutai Mienh ganh hnangv cuotv liuz nor yie mv hiuv duqv maaih fai mv maaih oc. Haiz maaih fin-saeng, janx fin-saeng porv mengh gorngv kungx Yiutai Mienh ganh gan hnangv oc. M'jauv norm leiz, norm buoqc zaangc naaic oc. Liuz ninh mbuo naaic deix buoqc zaangc nor sienx gorngv ninh mbuo aengx gec jienv mv butv ga'naaiv nyei mv bei oc. Ninh mbuo corc mv nyanc maaih nyei, ninh mbuo mv gan longx siang-ngaengc waac nyei mienh nor, hnamv daaih ninh mbuo aengx nyanc nyei oc. Liuz naaiv Mose duqv fiev jienv yiem da'yietv yiemc ninh gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose caux Aalon, Da'nyeic oix zuqc mbuox mbuo I^saa^laa^en Mienh yiem ndau-beih nyei saeng-kuv yietc zungv se dongh naaiv deix meih mbuo nyanc duqv nyei. Naaiv da'faanh deic-mbaaix benx i maengx yaac faan cov nyei saeng-kuv nyanc duqv nyei oc. Naaiv yie doqc deix naaiv da'yietv mingh taux da'faam yiemc hnangv. Bun mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv deix naaiv ninh mbuo nyanc duqv nyei nor oc. Maaih dongh wuov, maaih haaix deix ninh mbuo nyanc mv duqv wuov oc. Ninh mbuo gorngv wuov, mv maaih deic-mbaaix wuov oc. Ninh gorngv yiem daaih njiec mingh mbuo mangc gaax, ninh gorngv maiv gunv dungz, da'cietv yiemc oc. Yie dongh doqc jienv mingh dongh doqc fai doqc hnangv oc. Da'cietv yiemc ninh gorngv maiv gunv dungz maaih deic-mbaaix zoux i maengx, mv baac maiv faan cov nyanc ziouc weic meih mbuo maaih uix oc. Naaiv deix ga'naaiv naaiv da'cietv yiemc yie doqc taux naaic hnangv oc. Mbuo doqc deix bun muangx gaax mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei jauv naaic se hnangv haaix nor oc. Liuz cuotv liuz naaiv nor mbuo Iu-Mienh nor yiem mv bung nor mv nyanc dungz nyei orv nor, mv nangc maaih haaix nyungc orv gengh zien hnangv gorngv janx gorngv nor tong nzungc fai tong nduov wuov mbuo nyei pou-tong nyanc nyei, hnoi-hnoi nyanc nyei wuov. Yiem mv bung nor, ih jaax nyei ziangh hoc nor mv deix dungz nyei orv hnoi-hnoi nyanc oc. Liuz nduov wuov mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou gorngv wuov jaax nyei ziangh hoc dungz nyei orv naaic deic-mbaaix nyei mv baac mv faan cov ninh mbuo mv nyanc. Liuz mbuo mangc da'yietv mingh taux da'faam yiemc wuov buatc oix faan cov deic-mbaaix, faan cov, mv faan cov nyei ga'naaiv saeng-kuv orv nor, ninh mbuo mv nyanc. Gunv lorh torh, Ging-Sou aengx yiem nyei gu'nyuoz ninh gorngv jienv nyei oc. Lorh torh yaac faan cov nyei mv baac nduov wuov deic mv mbaaix ninh mbuo yaac mv nyanc. Mv deix ga'naaiv naaiv daic liemh ninh mbuo zungv nduov wuov dorh mingh biopv mv baac ninh mbuo zungv oix zuqc faix faix fim fim nyei oc. Ninh mbuo zungv mv gaamv muoqv fai hnangv haaix nor ninh mbuo zorqv douz buov fai hnangv nor zoux mbuo yaac mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox ninh mbuo se mangc daic mingh nor corc nduov wuov mv duqv taux hen fatv, mv duqv muoqv oc, mv duqv muoqv zuqc. Muoqv zuqc nor bun cing buangv ninh mbuo maaih uix. Mbuo hiuv duqv gorngv deix ga'naaiv naaiv, mv buov ga'naaiv naaiv Tin-Hungh hiuv duqv ndaangc nyei oc. Naaiv eix leiz yiem naaiv loz-ngaengc waac naaiv Tin-Hungh hiuv duqv taux mv deix jauv naaiv ninh haih maaih baengc oc. Wuov norm ziangh hoc nor ninh mbuo nyei baengc naaic, ninh mbuo nyei ndie-sai naaic mv nangc gaengh maaih ndie-sai camv, zorc mv duqv baengc camv. Liuz ninh mbuo mv bun nyanc, Tin-Hungh mv bun nyanc nor, gec jienv mv bun mv nyanc nor, ninh mbuo nyei, mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei, ninh mbuo Tin-Hungh bun ninh mbuo mv nyanc naaic, ninh mbuo nyei mienh naaic guai gau mv fungc aqv. M'jauv mienh naaic m'buoqv dorngx naaic Tin-Hungh hiuv nzengc, Tin-Hungh mbuox nzengc ninh mbuo nyei oc. Tin-Hungh mbuox heuc ninh mbuo mv duqv nyanc buov ga'naaiv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyungc baav ga'naaiv naaic nyanc liuz zoux bun ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaic, dongh wuov ninh mbuo haih maaih baengc daaih, ninh mbuo zoux bun ninh mbuo nyei nziaamv-jauv fai ninh mbuo janx nyei waac heuc thần kinh nor oc, mbuo mv bung janx-zei waac heuc thần kinh, hiuv duqv An^gitv waac heuc hnangv nor oc. Liuz deix nziaamv naaic ninh mingh zoux gong maiv yuonh fai zoux gong mv duqv fai ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaic mv zoux gong mv benx oc, mba'nziu naaic hnamv nyungc mv benx nor, ninh mbuo mv guai hnangv dongh wuov ninh mbuo mv nyanc naaic nor oc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv hnangv naaic. Maaih deix yaac zoux bun ninh mbuo mv maaih baengc. Ninh mbuo nyei baengc naaic, fih ndaangc wuov norm ziangh hoc nor mv maaih ndie-sai henv, lorz mv duqv ndie, mv haih maaih ndie nduov wuov hnangv ih zanc nor ninh mbuo maaih ndie-sai camv, maaih ndie-sai camv nor zorc duqv baengc longx. Liuz ninh mbuo, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo nyanc liuz nor haih maaih baengc oc. Ninh gorngv maaih uix se mbuo hiuv duqv gorngv maaih uix, Tin-Hungh funx maaih uix nor mbuo mv hiuv oc, mbuo hnamv daaih maaih uix hnangv. Maaih uix se benx hnangv gorngv nyanc liuz haih caux Tin-Hungh fai caux haaix nor mbuo yaac mv hiuv oc. Mv baac ninh wuov maiv yaauc fai hnangv nor naaic mbuo mv hiuv. Mv baac ninh gorngv maaih uix nyei jauv nor hnangv mbuo mienh gorngv maaih uix nor naaic benx nduov wuov laih hlopv oc, Tin-Hungh mv oix nyei aqv. Fai mbuo zaangc mienv, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv mbuo yaac fih hnangv nyei gorngv juv naaic, dorh daaih sipv mienv fai mv maaih dauh longc oc. Maiv dauh longc mv baac nyanc liuz juv nor, mbuo corc aengx sipv mienv naaic, sipv mienv mienh naaic, ninh bietv liuz nduov wuov jaax guaax, bietv liuz sai nor ninh nyanc nor ninh mv gorngv juv oc. Ninh mv gorngv juv nyei orv. Yaac gorngv nyanc liuz juv nyei orv nor maaih uix nor ninh mbuo sai-diex mborqv nor oc. Yie haiz nyei die mbuo hnangv nor gorngv. Nyei die yaac ganh yaac nyanc nzunc liuz nzuonx daaih nzuih omv nzengc liuz aeqv, Nqa'haav haiz gorngv mingh lorz mienh daaih sipv oc, lorz mienh daaih sipv gorngv fiqv ninh nyei sai-diex nor oc. Ninh mv maaih haaix nyungc sai-diex lorqc, ninh mbuo nyei guaax dang sai-diex fai ndau wuov bietv guaax nyei sai-diex wuov, bietv mbouv guaax sai-diex wuov. Liuz hnangv nor maaih uix nor, uix zuqc nor oc, uix zuqc baamz zuqc ninh nyei sai-diex nor, ninh lorz mienh daaih fiqv oc, fiqv sai-diex nor oc, fiqv sai-diex tov zuiz wuov nyungc aqv, tov zuiz ninh mbuo tov zuiz. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv maaih uix nor se hnangv nor oc. Liuz mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh funx naaic ninh hnangv haaix nor. Dongh nyanc liuz maaih uix nor mbuo mv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor. Zien-zien nor mv hiuv duqv gorngv ninh nyanc liuz ninh zoux dorngc Tin-Hungh fai hnangv haaix nor naaic, Tin-Hungh heuc mv dungx nyanc nor ninh mbuo gengh mv nyanc oc, ninh mbuo gengh geh jienv nyanc. Se gorngv haaix dauh nyanc nor, deix ga'naaiv nor ninh mbuo funx gorngv dauh mienh naaic ndau wuov mv muangx Tin-Hungh nyei wuov, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Zuqc baav naaic ziouc haih zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo, Tin-Hungh zoux nyungc baav bun ninh oc. Liuz naaiv deix mbuo mv hiuv mv baac mbuo mv bieqc hnyouv nzengc mv baac yie gorngv deix gorngv taux zinh ndaangc hnoi nyei jauv se ninh mbuo nyei Yiutai Mienh nyei leiz, ninh Yiutai Mienh nyei jauv se Tin-Hungh mbuox ninh mbuo loz-ngaengc waac naaiv, ninh mbuo mbuox Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv nor. Liuz aeqv, dongh mv deix ga'naaiv naaiv mbuo maaih mienh hnamv taux oc, doqc taux mv deix Ging-Sou nor, mbuo hnamv taux, ei, mbuo ih zanc sienx liuz Yesu Giduc, mbuo zungv mv nyanc fai ni? Mbuo zungv oix zuqc geh jienv mv buov ga'naaiv fai ni nor? Maaih deix yaac liemh dungx nyei orv mv gaamv nyanc. Dongh yie mbuo coqv sienx daaih nyei ziangh hoc yie doqc taux naaiv, yie coqv sienx daaih lauh deix aqv. Liuz yie zungv doqc taux naaiv yie zungv hnamv hnamv, ei, naaiv coqv mbuo coqv sienx daaih mv gaengh hiuv nyanc liuz mbuo duqv hnangv haaix nor ni? Sienx daaih wuov ndaangc wuov mbuo mv gaengh hiuv, buatc mienh daix dungz zoux nyungc mbuo zungv nyanc nyei. Liuz nyanc liuz duqv naaiv ih zanc naaiv hnangv haaix nor ni oc? Liuz mv hitv nor mbuo duqv sienx daaih oc, mv sienx hitv yie mv gorngv oc. Sienx daaih, sienx daaih yie mbuo sienx daaih mv baac nyanc mv deix orv nyanc gau nor, doqc mv taux mv kang Ging-Sou buatc mv deix Ging-Sou gorngv taux hnangv nor liuz, hnamv hnamv naaiv mbuo sienx liuz Yesu Tin-Hungh, mbuo gorngv caux Yesu caux Tin-Hungh benx yietc biauv mienh, benx yietc norm sin. Ndau wuov mbuo benx Tin-Hungh, benx Yesu nyei sin, benx ndau wuov hnangv Yiutai Mienh yaac benx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz naaiv mbuo duqv mbuo nyanc liuz hnangv haaix nor fai ni nor, yie hnangv nor hnamv. Baac nqa'haav mbuo doqc mingh taux wuov Gong-Zoh Sou, buatc Tin-Hungh porv mengh ndau wuov bun Ziouv Yesu, ndau wuov porv mengh bun ndau wuov hinc fangx cuotv daaih oc. Ndau wuov Tin-Hungh bun hinc yietc koiv fangx cuotv daaih, bun ndau wuov Bide, Bide duqv buatc liuz, liuz Bide hiuv duqv ndau wuov Tin-Hungh porv mengh yiem naaic bun Bide hiuv duqv gorngv, ih zanc nyei ziangh hoc yie bungx wai bun meih mbuo dongh mv deix ga'naaiv naaiv, haaix nyungc meih buatc naaic, zinh ndaangc meih geh nyei mv norm ziangh hoc meih gunv nyanc duqv aqv. Nor mbuo daaih caux jienv yie mangc oc. Yiem naaiv Gong-Zoh Sou, Gong-Zoh Sou da'juov zaang oc, da'juov zaang da'juov mingh 16 yiemc. Gong-Zoh Sou da'juov zaang da'juov mingh 16 yiemc. Ninh duqv gorngv taux mv deix ga'naaiv, mbuo nyanc duqv fai mv duqv oc. Hnangv nor, liuz yiem naaiv Gong-Zoh Sou da'juov zaang oc, da'juov yiemc, fih hnangv nyei mingh taux 16 yiemc, mbuo caux jienv yie doqc muangx gaax oc. Naaiv ninh gorngv da'yietv hnoi ninh mbuo gan jauv mingh taux fatv deix Yapv^faa Mungv aqv. Lungh a'lamh aanx, Bide faaux biauv-ngorh bingx laangh nyei dorngx daux gaux. 10, ninh haiz hnyouv sie nyei oix nyanc hnaangx. Wuov zanc yiem biauv nyei mienh liuc leiz jienv lai-hnaangx. Bide buatc hitc yaangh nyei sic hnangv mbeix mbeix nor. 11, buatc lungh gaengh nqoi, aengx maaih nyungc ga'naaiv hnangv yietc kuaaiv ndie jangv nyei, yaac hnangv nanv jienv biei norm gorqv bungx njiec taux ndau nor. 12, wuov kuaaiv ndie gu'nyuoz maaih nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc hieh zoih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. Ninh aengx haiz qiex gorngv, Bide aac, jiez sin daaih daix naaiv deix ga'naaiv nyanc aqv. 14, mv baac Bide gorngv, Ziouv aac, maiv horpc zuqc, maiv horpc nyanc saah? 20, oix zuqc gec nyei caux maaih uix nyei ga'naaiv yie maiv nyanc jiex. 15, aengx maaih qiex gorngv da'nyeic nzunc mbuox ninh, Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc, maiv dungx funx maaih uix. 16, hnangv naaiv buo nzunc liuz, wuov kuaaiv ndie ziouc faaux lungh mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv deix ga'naaiv se mv norm ziangh hoc mbuo buatc taux Tin-Hungh bun yietc kuaaiv ndie yienc jienv fangx. Mv deix yietc zungv saeng-kuv nyei fangx dongh zinh ndaangc Bide benx Yiutai Mienh, ninh jeic mv nyanc nyei, ninh gec jienv mv nyanc mv deix ga'naaiv nyei, mv buo yietc zungv saeng-kuv, Tin-Hungh bun norqc nyungc-nyungc dongh wuov ninh mbuo zinh ndaangc funx maaih uix nyei. Tin-Hungh bun hietv jienv naaic kuaaiv fangx, hietv jienv naaic kuaaiv nduov wuov ndie, bungx njiec daaih bun Bide, mbuox Bide gorngv, meih jiez sin daaih nyanc duqv aqv. Mv deix ga'naaiv yiem naaiv mingh yie bungx nqoi bun meih mbuo, mbuo nyanc duqv aqv oc. Liuz ninh mbuo yiem naaiv mingh mbuo sienx liuz Yesu Giduc, naaiv deix yietc zungv ga'naaiv ceix daaih mbuo maiv gec, mbuo nyanc duqv nyei oc. Mbuo saeng-kuv orv maaih nyungc baav naaic hnangv, nyungc zeiv hnangv mbuo mienh naaiv oc. Yiem wuov jaax lungh ndiev nor, Tin-Hungh bun nor yie mv hiuv duqv, mv baac mbuo Iu-Mienh naaiv maaih buang oc. Meih gorngv maaih buang nyei ga'naaiv, maaih buang nyei orv naaic, mbuo mv nyanc, nyanc zoux nyungc? Nyanc liuz naaic ninh nyei deix ga'naaiv ninh nyei nziaamv naaic maiv horpc mbuo nyei hnyouv. Mv horpc mbuo nyei hnyouv wuov deix nziaamv zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv fai mbuo nyei hnyouv naaic deix jaan naaic ninh mv horpc daaih ninh ciou oc. Ciou ninh zoux nzutc baav naaic ninh baeng mbuo deix jaan fai nyuotv liuz mbuo nyei benx maaih baengc daaih nor, mbuo ziouc zuqc wuov benx yietc dauh mienh ga'naaiv waaic oc. Hnangv nor mbuo mienh nyei, mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh nyei jauv se maaih yie mbuo, wuov yiem yie mbuo mv bung nor, yie mbuo gorngv maaih buang naaic se domh jaangv naaic, domh jaangv naaic nyungc-nyungc domh jaangv oc. Daaih gorngv maaih buang nyei, ninh nyanc orv nor oc, ninh nyanc orv haaix nyungc ninh yaac nyanc. Liuz zoux bun ninh naaic nzutc baav naaic ninh ganh zungv domh jaangv naaic, yie haiz mienh gorngv hnangv yie mv buatc nor, daaih taux naaiv deic-bung nor yie buatc oc, za'gengh buatc nzunc oc. Buatc ninh ganh nyau njangx wuov ndau mingh oc, nyau njangx ndai laaic daic mienh nor oc, dorh duqv wuov zanc yie mbuo wuov coqv taux naaiv daaih mv lauh camv wuov, yie corc longc wuov gaepc congx wuov oc, dorh mingh cong-dueiv mingh baan mangc gaax naaic ninh hnangv haaix nor nor oc. Yie baan, yie baan buatc king king baan daaih buatc ninh fingv daaih ndaaic mi'aqv oc. Liuz yie haiz mienh gorngv jiex nyei gorngv domh jaangv naaic ninh nyanc ga'naaiv camv daaih nor, nyungc-nyungc orv ninh haaix nyungc ninh nyanc, nyanc daaih nzutc baav naaic ninh ganh yaac ciou hnangv naaic nor oc. Naaic deix naaic Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv wuov jaax ziangh hoc wuov Tin-Hungh maaih deix maaih baengc, Tin-Hungh heuc mv dungx nyanc. Maaih deix nyanc liuz yaac nduov zoux bun ninh mbuo nyei haih gorngv nor, ninh mv zeiz gorngv gengh zoux bun mbuo hnangv nor ciou, mv baac ninh zoux mbuo nyei nqorngv-famv fai nziaamv-jauv fai ninh mv nduqc wuov guai fai mv nduqc wuov maaih hnamv haaix nyungc naaic ninh mv mingh duqv fai hnangv nor oc. Liuz mbuo mv hiuv, mv baac ei zanc ninh mbuo kauv hoqc nyei mienh nor ninh mbuo gorngv maaih nyungc baav ga'naaiv naaic mbuo nyanc camv nor ninh zoux bun mbuo hngongx. Maaih deix gorngv hnangv nor, zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv naaic zoux gong mv daaih oc. Hnangv haaix nor la'haic maaih ninh mbuo gorngv hnangv nor mv baac mbuo mv hiuv oc. Mv baac naaiv Tin-Hungh bun njiec daaih yiem norm ziangh hoc dungx mbuo yaac nyanc duqv, haaix nyungc orv mbuo yaac nyanc duqv da'faanh mbuo mv maaih buang oc. Maaih buang nyei nor, yie jaa gorngv taux maaih buang nyei ga'naaiv wuov, yie mbuo gorngv domh jaangv, maaz, caux wuov maaih nyungc baav norqc, ninh mbuo yaac gorngv maaih buang oc. Liuz norqc aa fai wuov norqc faan mbouh kungx oc, hlo nyei wuov, heuc gukv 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 wuov hoc wuov oc. Nyungc naaic ninh mbuo heuc norqc faan mbouh kungx naaic, ninh mbuo yaac gorngv maaih buang. Haaix nyungc ga'naaiv nyanc orv nor ninh mbuo gorngv maaih buang oc. Liuz mv hiuv duqv gengh maaih fai mv maaih, maaih deix nyanc liuz, wuov fu'jueiv hnangv oc, domh mienh nor nziaamv-saqv gaux nor nyanc ninh mv haih hnangv nor nyanc oc. Ninh fu'jueiv dongh wuov 1 hnyangx mingh taux mingh lorz, ndau nyei cuotv seix daaih mingh taux 1 hnyangx, 1 hnyangx 2 hnyangx nyei dorngx, maaih deix 2 hnyangx ninh mbuo cingx bun nyanc oc. Ninh mbuo gorngv hitv naaiv gox daaih nor nziaamv-saqv ninh nyei nziaamv naaic gaux fai ninh nyei, ninh haih hingh duqv jiex deix baengc oc. Hnamv daaih ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh hingh jiex nyanc deix baengc nyei, laeh ninh mv nyanc oc. Ninh nyanc duqv oc. Hinh deix naaic baengc, deix naaic ninh nyanc duqv aqv. Hnangv nor liuz mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou yiem naaiv Bide duqv gorngv mengh mbuox mbuo, nyanc naaiv deix da'yietv nyungc mbuo se buatc taux loz-ngaengc waac gorngv mv nyanc, ninh mbuo gec mv nyanc mv deix saeng-kuv orv. Liuz da'nyeic nyungc mbuo buatc taux yiem naaiv Gong-Zoh sou Bide duqv porv mengh gorngv, Bide duqv buatc hitc yaangh hnangv, mv zeiz porv mengh oc, Tin-Hungh porv mengh mbuox ninh. Bide duqv buatc naaiv norm hitc yaangh fai laauc yaangh nyei sic daaih nor, ninh mbuo yiem naaiv mingh nor, mbuo Giduc mienh ninh mbuo cingx daaih mv gec mv buoqv ga'naaiv saeng-kuv nyei orv nyanc duqv nyei oc. Liuz aeqv, cuotv liuz mbuo oix zuqc gec nyei se haaix nyungc? Daaih yiem naaiv Gong-Zoh sou oc, mbuo sienx Yesu Giduc mienh mbuo oix zuqc gec nyei se haaix nyungc? Daaih mbuo daaih lomh nzoih dorh jienv caux jienv yie muangx, caux jienv yie koi Ging-Sou. Ging-Sou yiem naaiv ninh nyei sou-pin yiem 1627 pin, yiem naaiv 15 zaang, Gong-Zoh sou 15 zaang, Gong-Zoh 15 zaang fih hnangv nyei, 29 yiemc oc. Naaiv yaac fih hnangv nyei. Bide mbuo, Gong-Zoh mbuo, yietc zungv Gong-Zoh mbuo caangh laangh daaih oc. Caangh laangh daaih mingh zunh mbuox hnangv ih zanc mbuo naaiv deix Iu-Mienh fai ganh fingx mienh naaic, ninh mbuo jaax ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo yaac buatc loz-ngaengc waac wuov, ninh mbuo Yiutai Mienh mv nyanc deix ga'naaiv. Ninh nzunc hnoi Gong-Zoh mbuo porv mengh mbuox ninh mbuo gorngv haaix nyungc mbuo oix zuqc gec, haaix nyungc mv zuqc gec nor. Ninh mbuo porv mengh oc, porv mengh mbuox ninh mbuo maaih deix naaic ninh mbuo zuqc fih hnangv nyei mv bieqc hnyouv gec jienv mv nyanc nyei wuov. Ih zanc naaiv norm ziangh hoc Gong-Zoh mbuo porv mengh, ih ndorm norm ziangh hoc mbuo gorngv taux, porv mengh taux mbuo oix zuqc gec haaix nyungc oc. Setv mueiz nyei Ging-Sou ih hnoi mbuo daaih mangc taux yiem naaiv Gong-Zoh sou 15 zaang 29 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo oix zuqc gec maiv dungx nyanc zieqc jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv, maiv dungx nyanc nziaamv, maiv dungx nyanc naeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv, yaac maiv dungx zoux maiv luonx horngc nyei sic. Se gorngv meih mbuo gec jienv naaiv buoqv, za'gengh ziouc longx aqv. Ga'naaiv, gec jienv naaiv buoqv ga'naaiv za'gengh, gec jienv naaiv buoqv ga'naaiv ziouc longx aqv. Hnangv nor, naaiv mbuo buatc taux mbuo Giduc mienh oix zuqc gec haaix nyungc? Ih zanc nyei ziangh hoc zien-zien nyei naaiv Ging-Sou porv mengh mbuox mbuo nor, Gong-Zoh mbuo duqv porv mengh mbuox Janx oc. Janx se fingx-fingx Janx wuov, ganh fingx nor ninh mbuo daaih heuc Janx oc. Yiutai Mienh nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx mienh hnangv mbuo mienh gorngv mbuo benx mienh hnangv, Janx nor mbuo heuc Janx nor oc. Liuz naaiv mbuo yietc fih hnangv nyei benx Janx. Porv mengh taux mbuox fingx-fingx mienh, ninh mbuo caangh laangh daaih mingh mbuox ninh mbuo fiev fienx fai ni, dorh mienh mingh taux gorngv fai ni oc. Naaiv nor mbuo hnamv daaih ninh mbuo dorh mienh mingh taux wuov gorngv oc, ninh mbuo paaiv mienh mingh gorngv liuz mbuox ninh mbuo, yiem naaiv ninh gorngv da'yietv nyungc heuc ninh mbuo maiv gunv, meih mbuo oix zuqc gec maiv dungx nyanc zieqc jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Da'yietv nyungc, mv dungx nyanc zieqc jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Da'nyeic nyungc, maiv dungx wuov, maiv dungx nyanc nziaamv. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei haah. Miuc-fangx nyei ga'naaiv nyanc bun cing mbuo caux Tin-Hungh maiv zeiz gorngv hnangv haaix nor mv horpc fai hnangv haaix nor. Bun cing taux mbuo corc nduov wuov, mv deix ga'naaiv naaic zieqc jiex miuc-fangx Tin-Hungh gorngv naaic benx la'hlopv nyei ga'naaiv oc. Miuc-fangx Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx gueic njiec baaix, heuc mbuo mv dungx zorqv daaih zaangc. Nor mbuo nyanc ninh nyei ga'naaiv hnangv bun cing gorngv hnangv jangx mbuo daaih aengx zaangc, hnangv jangx mbuo daaih hnamv tin, hnamv mienv, hnamv mbuo wuov miuc-miuc nyei nyungc oc, hnamv miuc-fangx nyei nyungc, hnamv zienh hnamv mienv nyei, mbuo corc aengx mingh nyanc deix ga'naaiv. Tin-Hungh mbuox mbuo mv dungx nyanc. Liuz, nduov wuov da'nyeic nyungc mv dungx nyanc nziaamv. Nziaamv naaic ninh zoux, nziaamv naaic nziaamv-nyiemz, nziaamv nduov wuov nziaamv-nyiemz naaic, mbuo nyei sin zaangc naaiv nziaamv ninh daaih mbuo ganh maaih mbuo nyei nziaamv nyei. Liuz mbuo nyanc naaic deix nziaamv bieqc mingh nor, ninh zoux bun mbuo nyei sin zaangc ninh haih nduov wuov hingh mv jiex nor, ninh haih cuotv baengc, ninh haih hoic mbuo. Maaih deix nyanc liuz ziouc wuov laengc haih daic nyei. Liuz hnangv nor, bun da'yietv nyungc mbuo buatc taux gauh longc jienv jiex se nziaamv se mbuo nyei maengc. Mbuo zorqv ganh nyungc naaic mbuo baqv nziaamv cuotv nzengc nor ninh daic mi'aqv. Liuz mbuo benx nziaamv maaih mbuo nyei maengc, Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx nyanc deix nziaamv. Mbuo dauh dauh zuqc mbaauh naaic nziaamv, mbuo nyei cingx daaih mbuo nyei ziangh maengc da'yietv nyungc mbuo haiz hnangv jangx mba'nziu caux m'nqorngv-faamv nor mv zoux gong nor ninh liuz wuov, ninh daic aqv nor, mv baac zien nziaamv mv maaih naaic nqaai nzengc mingh nor, mbuo daaih m'nqorngv-famv ninh yaac mv zoux gong, mba'nziu mv zoux gong aqv, ninh yaac daic aqv. Hnangv nor liuz, ninh mbuo porv mengh gorngv nziaamv yaac fih hnangv nyei, mbuo mv dungx nyanc, nyanc mbuo nyei maengc orqc, nyanc mbuo ganh nyei maengc, nyanc saeng-kuv, nyanc haaix nyungc ga'naaiv yaac ninh nyei yietc diuh maengc yiem wuov mbuo zorqv daaih nyanc orqc. Nyanc deix nziaamv siqv naaic ninh mbuo heuc mbuo mv dungx nyanc orqc. Liuz yie duqv nduov wuov bieqc hnyouv se hnangv naaic, tin nduov wuov se yiem fin-saeng ninh mbuo duqv zaah muonc Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo duqv porv mengh gorngv hnangv nor orqc. Liuz yie ganh yie yaac bieqc hnyouv gorngv zien mbuo nyei maengc naaic nziaamv naaic, yiem Tin-Hungh bun yiem naaic deix nziaamv daaih. Gorngv mbuo nyei mba'nziu mv maaih nziaamv yaac daic, m'nqorngv-famv mv maaih nziaamv zoux gong yaac daic aqv orqc. Liuz mbuo longc mv deix nziaamv, Tin-Hungh cingx daaih nduov wuov gong-zoh mbuo cingx porv mengh gorngv heuc mv dungx nyanc mv deix nziaamv. Liuz zaangc miuc-fangx nyei ga'naaiv mbuo yaac mv nyanc orqc. Liuz yiem naaiv nduov wuov da'faam nyungc ninh gorngv taux maiv dungx nyanc naeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv weic haaix diuc? Daaih dongh wuov yietc norm eix leiz orqc, mv nziaamv nyei eix leiz. Yietc dauh saeng-kuv fai yietc nyungc ga'naaiv mbuo mv daix cuotv nziaamv nor, nziaamv ninh daaih yiem jienv gu'nyuoz. Naeqc daic nziaamv yietc zungv daic gu'nyuoz nzengc. Mbuo nyanc mbuo mv zien gorngv nyanc wuov deix nziaamv lorqc, mv baac ninh nyei nziaamv naaic ninh biaux nzengc sin, dongh wuov ninh mbuo mv duqv daix ninh cuotv orqc. Ninh mbuo nyanc nor ninh aengx haih hoic mbuo, fai nyanc naaic ninh aengx nduov wuov Tin-Hungh heuc mv dungx nyanc orqc. Deix naaic liuz nduov wuov naaic daaih yiem da'feix nyungc yaac maiv dungx zoux maiv luonx horngc nyei sic. Se gorngv meih mbuo gec jienv naaiv buoqv ga'naaiv ziouc longx aqv. Mv luonx horngc nyei sic se mbuo gorngv hienx auv hienx nqox, mingh hienx ganh dauh mbuo corc maaih auv, hienx ganh dauh mbuo corc maaih nqox. Mbuo mingh hienx ganh dauh corc maaih jienv nqox maaih jienv auv nyei mienh fai hienx sieqv hienx dorn naaic, mbuo mv gaengh duqv Tin-Hungh bun leiz, gaengh duqv Tin-Hungh tengx mbuo gapv daaih benx cai-doix fai benx hmuangv benx doic, mbuo mingh guaih mingh hienx dauh hienx dauh naaic, Tin-Hungh mbuox mbuo dongh naaic mbuo yaac mv dungx zoux orqc. Zoux mv luonx horngc nyei sic nor, deix mv luonx horngc nyei sic se dongh naaic buoqv. Maaih ziex nyungc mv luonx horngc nyei sic naaic mbuo gorngv, ninh mbuo porv mengh gorngv zoux zaqc zoux nyungc zoux nyungc mingh hoic mienh zoux nyungc naaic yaac zungv se benx nduov wuov nzutv zunv daaih gorngv taux mv luonx horngc nyei sic yaac maaih nyei orqc. Mv luonx horngc naaic se hnangv jangx mv hiuv nyaiv orqc. Mv hiuv nyaiv mingh caux zoux mbuo jauv naaic benx nyaiv nyei sic aengx mingh zoux. Liuz mbuo duqv maaih mienh porv mengh gorngv, porv muonc gorngv, mv luonx horngc nyei sic se maaih camv nyungc nyei orqc. Zoux zaqc ni, mingh nduov wuov hienx auv hienx nqox ni, hienx dorn hienx sieqv ni, liuz mingh nduov wuov daix mienh bungx douz ni, deix jauv naaic benx nyaiv nyei sic, gamh nziex nyei sic, gamh nziex nyei sic, Tin-Hungh gamh nziex nyei sic, ninh zoux benx mv luonx horngc nyei zungv. Liuz maaih deix duqv porv mengh gorngv mv luonx horngc nyei sic se mbuo mienh naaic, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv hnangv, mv baac janx nyei waac naaic maaih paaiv mengh nyei orqc. Mbuo mienh waac gorngv mv luonx horngc nor, ninh daaih benx heuc mv dungx mbuo mingh hienx auv hienx nqox fai nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv. Liuz mbuo gec jienv naaiv deix zungv longx aqv. Liuz aengx maaih i nyungc yie louc duqv gorngv dau mienh muoz nyei waac nyei, setv mueiz yie duqv gorngv deix an jienv naaiv. Liuz yie duqv gorngv camv nzunc nyei, nduov wuov hnangv jangx gorngv gengh zien mangc jienv naaic deix jauv gorngv wuov orqc. Liuz diuv caux in coux nyungc Ging-Sou mv gorngv taux nor, mbuo Giduc mienh mv hopv, Giduc mienh mv buov. Liuz duqv porv mengh gorngv yiem wuov Ko^lin^to Sou, nduov wuov ninh gorngv taux mbuo se benx Yesu Giduc nyei sin, Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo mv benx, mbuo se benx Yesu Giduc fai Singx Lingh nyei dinc. Liuz mbuo mv dungx zoux waaic naaiv norm Singx Lingh nyei dinc. Liuz gorngv mbuo buov in nor, ninh hoic mbuo nyei piom, hoic mbuo nyei nziaamv nqaai nor, mbuo ziangh duqv 50 hnyangx. Mv baac mbuo Mv baac mbuo cingx ziangh duqv 40 hnyangx hnangv fai ni, fai 45 hnyangx ni, mbuo jamv mengh wuov 5 hnyangx Tin-Hungh bun mbuo horpc zuqc ziangh nyei wuov oc. Liuz naaiv deix naaiv se mbuo mv dungx zoux, mv dungx hopv. Mbuo hopv diuv nor, nzutc baav ninh zoux mbuo nyei nqorngv-famv waaic, gorngv waac ziqc zuiz mienh. Nduov wuov fai diuv ninh mv zeiz zoux zuiz lorqc, diuv ninh mv zeiz hopv liuz dorngc zuiz lorqc, mv baac hopv liuz ninh zoux zuiz wuov nyungc wuov oc. Diuv hopv liuz se buv longh buv dangv nyei, hnamv haaix nyungc mv mengh mv baeqc nyei, zoux bun mbuo nqorngv-famv naaic. mongh mongh longh longh nyei oc, mbuo haih gorngv haaix nyungc mv benx nyei jauv se dongh mv deix mbuo oix zuqc gec oc. In se mbuo buov daaih hoic mbuo nyei sin zaangc. Hnangv jaax gorngv wuov diuv se hopv daaih hoic mbuo ganh nyei sin zaangc liuz mbuo zoux cuotv zuiz. In nor ninh mv zeiz gorngv zoux cuotv zuiz, mv baac hoic mbuo nyei orv sin Tin-Hungh, hoic Tin-Hungh nyei singx dinc, hoic Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Baulo duqv gorngv, meih mbuo oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv meih mbuo nyei hnyouv oc. Mv dungx zoux bun Singx Lingh nzauh. Se gorngv mbuo zorqv buoqv jauv daaih zoux nor, mbuo kungx ih hnoi hnamv taux butv in daaih nor, mbuo hnamv taux ih njang hnoi naaic yie mv maaih buov oc. Buov in, buov i yangh in naaic, buov naaic yietc zungv zoux daaih hnangv hoic mienh daix mienh nor. Liuz zoux bun mbuo ganh daic mbuo ganh nyei maengc nangv nyungc wuov oc, jamv mbuo nyei maengc nor, nyungc zeiv hnangv jaax mbuo ganh daic mbuo ganh oc. Liuz mbuo mv dungx zoux mv buov, mbuo Giduc mienh mbuo cin-maanc mbuo oix zuqc gec jienv naaiv deix yietc zungv. Ging-Sou gorngv nyei fai Ging-Sou mv gorngv naaiv, mbuo haiz mienh njaaux taux mbuo zorqv daaih zaah, zorqv daaih hnamv nor zeiz nyei nor, mbuo oix zuqc guangc njiec oc, mv dungx zoux. Laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm mbuo duqv daaih caux jienv yie mangc Ging-Sou. Se da'yietv nyungc, mbuo buatc taux loz-hnoi Tin-Hungh bun Yiutai Mienh heuc ninh mbuo gec mv nyanc nyei ga'naaiv. Da'nyeic nyungc duqv porv mengh taux gorngv haaix nyungc ih zanc mbuo sienx liuz Yesu Giduc nyei mienh nyanc duqv oc. Liuz yiem naaiv Gong-Zoh Sou duqv porv mengh. Liuz aengx setv mueiz mbuo Giduc mienh oix zuqc gec nyei haaix nyungc, da'fih hnangv yiem naaiv Gong-Zoh Sou duqv porv mengh mbuox mbuo oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem naaiv wuov video ndaauv nyei oc, mbuo lomh mbuo zoux nyei longc hnyouv muangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix